Tokoiranera ase oroboti rwaye Daniel Ontiri. Rituko ria rero nigo omojumbe o Nyaribari Chache omosike Zairi Janda anyare koba okobaenekeria amenyi b'ebunge eyio amagenderero gochia bosio. Gokwana rituko ria rero chingaki anyare koba okumerana amo nabamenyi be esamba eye gotoka ase ward ya Bobaracho. Nigo omosike Janda abereke agoteba buna nigo arache kobeka emeroberi esaine Gakwaneki ng'a korosigwa gwe chipaara ngochi kore koanekigwa ase ebunge eyio. Naboigo koaneki ng'a egati y'amenyi korwa ase ensemo eyio babere bakonyora amache bagotumeka. Omoriki oito Daniel Ontiri namange korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache. Ase omokia bw'ogoikera abamenyi ase chinsemo ao ao erio kobamanya igoro y'aase barure, aase bare, na aase bagochia kemagenderero. Rituko ria rero omobunge bw'ebunge ya Nyaribari Chache omosike Zairi Janda naikerana na gosanga nabamenyi b'ensemo y'esamba ime ya Nyanko ase ward ya Bobaracho ime y'ekaunti ya Kisii boigo komanya igoro y'emechando eria bagendererete goetera. Tumepata nafasi. Gokwana chingaki echio omosike Janda nigo areira gochia kogenderera kobaikereneria amagenderero ao ao. Goetera ase okobwaterana nabarai ao ao boigo ebiombe biria bi'eserekari na biria bitari ebi'eserekari, erio koenekia buna bakonyekire ase amatuko aya iga are ase abisi. Mimi ninafanya kazi huko Nairobi nashirikiana na serikali ya rais wetu kuhakikisha maendeleo ikuje nyumbani hapa. Hiyo ndio mimi ninataka kufanya, nihakikishe stima iko kwa kila kijiji, kuhakikisha barabara yetu nimetengeneza, na tunataka tuweke lami na tunataka tuweke hospitali, tujenge hospitali hapa ili hiyo hospitali ifanye kazi masaa 24 ikihudumia watu wetu wa hii area hapa. Tunaelewana? Hiyo ni sawa? Mumeona nimejenga hii darasa na bado tena tutaendelea kujenga kuhakikisha tume, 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 tumeleta maswala ya elimu watoto wetu waweze kufaulu. Ase ensemo ende nigo akwanire igoro y'omoroberio bw'ogokora omochando bw'amache ase ebunge ye Nyaribari Chache. Noeneke buna eserekari enene yabwatokire chilingi chimilioni chimisato goetera ase eserekari y'ekaunti ya Kisii erio korigereria buna barachitumeke ase ogokora omochando bw'amache. Boigo ase okoeneke buna omobaro bw'abana abake ense y'emiaka ikomi na etano etato. Abakonyora amarito enamba eyio yagenderire gokea. Imeweka shilingi milioni 300 kupitia county government, tutaanza kupatiana smart meters na wataanza kuweka pipes ili kila kijiji hapa Nyaribari, Esamba, Nyanko, kila mahali Riabamanyi, kila mahali tuhakikishe watoto watu wetu wanapata maji. Na nimesema hii mambo ya awang'ina wanatuma wasichana wetu wanaenda kwa mto kuchota maji. Msichana anabeba kibuyu anaenda kuchota maji, akirudi nyumbani jioni kibuyu imejaa maji namna hii. Hiyo mambo tumekataa kabisa. Oenekia gochia kogenderera nomoroberio bw'okoenana chindagera ase abamenyi ase chinsemo ao ao ase ebunge eyio. Buna nonya egati y'abamenyi ase ensemo eyio bagendererete komochia omoroberi oyio. Hii watu wanakuja juzi wananiletea kisirani wanasema ati mheshimiwa Janda ati wewe kazi yako ni kupatiana chakula na hakuna kitu unatusaidia. Wacha niwaambie namna hii, mimi mumenichagua nilete maendeleo Nyaribari Chache. Nimewa, hii barabara si nimetengeneza. Magega yaye omosike Janda nigo arata epaara ya rigina kogenda Nyankururo goika ase ensemo ya Buruma. Eyio ase egeka egetambe abamenyi b'ensemo eyio babeire bagochandeka na konyora obokong'u ase okoyotumeka. Unataka mchele? Unataka mafuta? Unataka mattress? Unataka unga? Unataka maendeleo? Nkorubatera egeteseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritrene ngorokwo Daniel.